Shalom. Damai di hati. Jumpa lagi dengan Inci Vina. Ya, puji syukur kepada Tuhan Yesus yang selalu memberikan anugerah-Nya terindah untuk torang samua. Kali ini torang berjumpa kembali dalam pembahasan Bina Anak pelajaran 19. Dan pembacaannya terdapat di dalam Kisah Para Rasul pasal 28 ayat 1 hingga ayat yang ke-6. Tapi sebelumnya, kita akan minta tuntunan kuasa Roh Kudus untuk menuntun pa torang di dalam membaca Alkitab. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa di sorga, kami sangat mengucap syukur kekuatan, kemampuan Engkau berikan bagi kami untuk menjalani kehidupan kami. Saat ini, Tuhan, kami akan belajar firman-Mu yang boleh menjadi kekuatan bagi kami, perubah kelakuan kami, bahkan penghibur, bahkan suluh dan pedoman dalam kehidupan kami. Berpengapala dengan kami, Tuhan, Roh Kudus berkuasa, sehingga pemberitaan firman-Mu tidak lalu dari pendengaran kami, tapi itu bisa makan tempat dan boleh kami praktekkan dalam kehidupan kami. Siapkan hati kami, Bapa, untuk menerima berkat firman-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus, firman yang hidup, kami berdoa mengucap syukur. Amin. Nah, anak-anakku yang diberkati Tuhan, marilah kita membaca bersama Kisah Para Rasul pasal 28 ayat 1 hingga ayat yang ke-6 dengan judul Paulus di Malta. Setelah kami tiba dengan selamat di pantai, barulah kami tahu bahwa daratan itu adalah Pulau Malta. Penduduk pulau itu sangat ramah terhadap kami. Mereka menyalakan api besar dan mengajak kami semua ke situ karena telah mulai hujan dan hawanya dingin. Ketika Paulus memungut seberkas ranting-ranting dan meletakkannya di atas api, keluarlah seekor ular beludak karena panasnya api itu, lalu menggigit tangannya. Ketika orang-orang itu melihat ular itu terpaut pada tangan Paulus, mereka berkata seorang kepada yang lain, "Orang ini pasti seorang pembunuh. Sebab meskipun ia telah luput dari laut, ia tidak dibiarkan hidup oleh Dewi Keadilan." Tetapi Paulus mengibaskan ular itu ke dalam api. Ia sama sekali tidak menderita sesuatu. Namun, mereka menyangka bahwa ia akan bengkak atau akan mati rebah seketika itu juga. Tetapi sesudah lama menanti-nanti, mereka melihat bahwa tidak ada apa-apa yang terjadi padanya. Maka, sebaliknya, mereka berpendapat bahwa ia seorang dewa. Demikianlah pembacaan kita pada saat ini. Adik-adikku yang diberkati Tuhan, Inci mo tanya dulu, sapa yang pernah lihat ular? Ah, tapi ini ular beludak ya. Iya, kalau dalam sejarah Alkitab, ular beludak itu dia sangat berbahaya. Selain berbahaya, jadi kalau dia gigit, aduh, dia berbisa sekali dan bisa menyebabkan kematian atau orang yang dia gigit pasti mati. Nah, jadi begitu juga cerita dalam pembacaan kita pada saat ini, di mana ini Paulus ini, adik-adik, adalah seorang tawanan. Iya, kalau torang baca pasal 26 dan pasal 27, itu dikatakan dia seorang tahanan atau tawanan yang akan apa? Dipenjarakan, yang akan diadili, yang akan naik banding ke Kekaisaran Roma. Adik-adik, apa sebab ini Paulus ditawan? Ya, karena dia mempertahankan keyakinannya pada Tuhan Yesus. Sehingga dia ditangkap, jadi akan dibawa ke Roma. Jadi dia tawan dan dorang pake kapal, adik-adik. Nah, waktu di tengah laut, adik-adik tahu, dorang pe kapal diterjang dengan badai. Sehingga, adik-adik, angin yang keras, adik-adik, membuat mereka so berapa kali temui badai, adik-adik. Sehingga membuat buritan kapal tersebut hancur dan kapal rusak. Nah, adik-adik, sehingga ini Paulus dengan teman-temannya ini, di kapal itu ada 276 orang. Sehingga mereka, apa, terdampar di Pulau Malta. Sehingga di ayat 1 bilang, "Setelah kami tiba dengan selamat di pantai, barulah kami tahu bahwa daratan itu adalah Pulau Malta." Dan penduduk di Pulau Malta ini, adi-adi, sangat ramah. Dorang ada terima kasiang pa dorang Paulus. Nah, padahal dorang tau ini Paulus ini adalah tawanan atau tahanan. Jadi ini dorang terima pa Paulus dengan ramah deng Paulus pe tamang-tamang sama Aristarkhus, bahkan Lukas yang menulis kitab ini, kitab Kisah Para Rasul, adi-adi, dorang diterima baik dengan ramah di Pulau Malta. Ya, adi-adi, pada waktu itu hujan mulai turun dan hawa agak dingin, sehingga dorang biking api unggun, adi-adi, api unggun. Nah, di situ Paulus ada punggu apa? Ranting-ranting, bukan main, adi. Padahal dia seorang rasul, tapi dia punya kerendahan hati bantu pa dorang. Angka itu apa? Ranting-ranting. Pada waktu Paulus angka tu ranting-ranting, adi-adi, karena panasnya api, kaluar seekor ular beludak. Adi-adi tau, waktu dia kaluar, dia langsung gigi Paulus pe tangan. Ya, Paulus, adi-adi, ada dapa lia itu ular beludak ada gigi de pe tangan, adi-adi. Lalu Paulus mengibaskan di api. Aduh, dia rupa biking bagini, aduh, langsung talempar tu ular di api. Nah, adi-adi, orang-orang yang ada di situ saat itu bilang bagini, "Hei, bukan main, kang. Paling dia ini seorang pembunuh." Dan memang benar, adi-adi, kalau dorang bilang seorang pembunuh, memang benar. Ini Paulus ini yang dulunya dia adalah apa? Penganiaya orang-orang Kristen atau pembunuh orang-orang apa? Yang ikut Tuhan Yesus. Makanya ini orang-orang Malta bilang bagini, "Aduh, dia ini bukan main, dia ini pasti seorang pembunuh. Di laut dia apa? Badai da halangi pa dorang. Sampe di darat lagi, ular so gigi de pe tangan. Bukan main, dia nda akan dikase biar hidup oleh Dewi Keadilan." Jadi, sehingga dorang bilang, "Aduh, paling de pe tangan bangka. Kong setelah bangka, pasti dia mati." Dorang tunggu, adi-adi. Dorang tunggu. Ih, dorang lia-lia. Ih, kiapa Paulus nyanda mati? Iya, ternyata, adi-adi, dorang baku bilang ulang, "Aduh, bukan main, dia itu adalah seorang dewa." Nah, adi-adi yang berkati Tuhan, tadinya dorang bilang seorang pembunuh, maka dorang juga yang bilang bahwa dia itu adalah apa? Seorang dewa. Dan saat itu juga Paulus apa? Mengambil kesempatan untuk memberitakan Injil. Kuasa Tuhan berlaku pada Paulus. Iya, Paulus langsung bilang bahwa kekuatan yang dia miliki hanya dari Tuhan, sehingga dia nda mati. Toh, padahal ular so gigi, ular beludak so gigi de pe tangan, tapi dia cuma kibaskan tu ular, dan tu ular talempar dalam api. Adi-adi yang diberkati Tuhan, melalui peristiwa ini, Paulus digigit ular di Pulau Malta, adi-adi, kuasa Tuhan dinyatakan. Orang Malta merasakan kuasa Tuhan, mujizat Tuhan. Aduh, bukan main, kang. Ini Paulus, dia ini nyanda mati. Bukan main, dia itu adalah seorang dewa. Adi-adi yang diberkati Tuhan. Iya, orang-orang Malta ini belum mengenal Tuhan. Dan dorang saat itu mengenal nama apa? Mendengar nama Yesus. Ya, itulah kuasa yang diberikan oleh Tuhan. Kuasa kebangkitan masih Tuhan apa? Nyatakan bagi Paulus. Di tengah-tengah dia mengalami apa, badai, dia akan diangkut ke Roma. Di tengah-tengah laut dia terima badai, tapi tetap Tuhan menyertai dia. Walaupun dong terdampar, adi-adi, bayangkan dia seorang tahanan, tapi disambut baik. Biasa kan torang kalau orang tahanan, ih, torang tako, malah torang apa, aduh, aduh, mau badekat, tapi sungguh mujizat luar biasa, Tuhan da pake Paulus. Iya, dengan ramah orang-orang Malta da sambut pa dia. Dan seketika dia digigit ular, aduh, dia nda mati. Dan inilah kuasa Tuhan dinyatakan bagi Paulus. Karena apa? Mujizat terjadi untuk memuliakan nama Tuhan Yesus. Padahal, adi-adi, pada waktu itu orang-orang tunggu-tunggu, oh, paling sadiki so mo bangka de pe tangan, atau nya so sadiki dia so mo mati. Dan saat itulah Paulus ambe kesempatan bahwa menyatakan, "Inilah kuasa Tuhan, dia nda mati." Dan ini adalah apa? Janji Tuhan melalui Markus 16 ayat 17 dan 18, toh? Ya, bahwa sebelum Tuhan Yesus meninggalkan mereka, Tuhan Yesus bilang, mereka, orang-orang percaya, akan memegang ular dan akan menumpahkan tangan dan berdoa bagi orang-orang sakit. Dan itu juga terjadi, adi-adi, ketika, kalu torang baca terus ayat 7 sampe 10, dikatakan di situ, di samping situ ada tanah gubernur, gubernur Publius, ya, ade-ade. Iya, dorang da trima Paulus dengan baik hati, dorang da sambut pa Paulus, Aristarkhus dan Lukas, ade-ade, dorang da sambut bagus-bagus, ade-ade. Ternyata ini Publius, ini gubernur ini, de pe papa sedang sakit. Dan cerita selanjutnya, ade-ade, Paulus minta izin, "Aduh, kasiang gubernur, boleh kita mo lia tu papa yang sedang sakit?" "Oh, mari, mari, mari masuk." Nah, ade-ade, pada waktu Paulus masuk, ade-ade, dia berdoa dan menumpangkan tangan bagi ayah dari Publius. Dan apa yang terjadi? Ade-ade, ayah dari Publius, ayah dari gubernur ini boleh sembuh. Iya. Dengan begitu, orang-orang apa, orang-orang Malta yang mendengar ini Publius pe papa, ini gubernur pe papa sembuh, iya, dorang baku-baku iko datang untuk didoakan dan ditumpangkan tangan. Dan ternyata semua menerima kuasa Tuhan Yesus. Mereka boleh sembuh atas penumpangan tangan dari Paulus. Ade-ade yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Itulah kuasa Tuhan berlaku di tengah-tengah pelayanan Paulus. Walaupun dia seorang tawanan, tapi itu memang kehendak Tuhan. Karena dia apa? Boleh terdampar di Malta untuk menyatakan kuasa Tuhan. Tuhan tetap menjaga dia, Tuhan tetap menyertai dia, asalkan Paulus selalu apa? Berserah dan bergantung pada Tuhan. Ya, jadi pada dasarnya apa yang terjadi pada Paulus menunjukkan bahwa pelayanannya ditandai dengan otoritas dan kuasa dari Allah. Karena kuasa Allah lah yang telah memulihkan dia atau memelihara hidup Paulus dari ancaman kematian akibat gigitan ular. Bahkan telah menyatakannya terlebih dahulu dengan memelihara hidup Paulus dengan rombongan yang lain ada di kapal yang terkandas. Itu dari apa? Kebinasaan yang terjadi di tengah lautan. Ya, nah, ade-adeku yang diberkati Tuhan, begitu juga dengan kehidupan kita. Kita belajar berserah dan bergantung pada kehendak Tuhan dengan melaksanakan apa yang Tuhan, apa, kehendaki bagi kita. Kita selalu berserah pada Tuhan, tergantung pada Tuhan, dan menyerahkan sepenuhnya, biar Tuhan yang berkehendak. Ade-adeku yang diberkati Tuhan, dari pembacaan Kisah Para Rasul pasal 28 ayat 1 sampai ayat yang ke-6, kita belajar bahwa kita tahu dan percaya Tuhan tidak pernah menghukum anak-anak-Nya. Tuhan tidak pernah jahat kepada anak-anak-Nya. Waktu Paulus tadi digigit ular, bukan karena Tuhan menghukum dia, tetapi ada rencana Tuhan yang siap Tuhan berlakukan bagi Paulus. Begitu juga dengan kita. Tuhan punya rencana untuk membuktikan mujizat kuasa Tuhan. Ade-adeku yang diberkati Tuhan, kita percaya bahwa Tuhan punya kuasa. Tuhan mampu menolong kita. Tuhan mampu menyembuhkan kita. Ya, sama dengan Paulus tadi. Nah, Tuhan ada kase Tuhan pe kuasa supaya dia nyanda mo apa? Mati digigit ular, to. Orang-orang pikir, "Aduh, dia akan mati." Tetapi Tuhan menyatakan kuasa-Nya dengan apa? Memberikan Paulus kekuatan, kemampuan, bahkan kehidupan, dia nyanda mati. Dan ade-adeku yang diberkati Tuhan, melalui pembacaan ini, melalui cerita ini, kita belajar untuk menolong orang lain. Atau kita belajar mendoakan orang lain, baik teman-teman kita yang sakit, mari torang doakan. Teman-teman kita yang butuh pertolongan, mari kita doakan. Bukan torang bilang bagini, "Aduh, kita lia kong ini jang sembuh." Nyanda, tak usah bapikir bagitu. Kita hanya mendoakan, tetapi Tuhan yang apa? Berperkara. Torang cuma tau berdoa jo, pokoknya nanti Tuhan pe tau apa yang akan mo terjadi. Karena firman Tuhan mengatakan, "Doa orang benar besar kuasanya." Dan Tuhan memberikan kuasa itu bagi kita. Iya. Sama dengan Paulus, toh? Iya, kuasa diberikan Tuhan sebagai mujizat untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Ade-adeku yang diberkati Tuhan, contohnya, Kalau kita di sekolah, adik-adik, mari melalui sifat dan perbuatan kita, aduh, kita mencerminkan. Ya, torang bahwa memang benar-benar kita torang anak-anak Tuhan, anak-anak yang diberkati Tuhan. Ya, berkelakuan atau bersifat yang menyenangkan hati Tuhan. Boleh apa? Boleh kase tunjung pa torang pe tamang-tamang bahwa inilah anak-anak Tuhan, adik-adik. Ya, kase tunjung bahwa torang berani bersaksi untuk kemuliaan nama Tuhan melalui torang pe perbuatan baik. Iya, menghormati orang lain atau menghormati orang yang lebih tua. Nah, anakku yang diberkati Tuhan, iya, firman Tuhan yang sudah kita bahas bersama tadi, ya, menjadi pedoman bagi kita bahwa ternyata di mana saja kita pergi dan berada, kita akan jadi seorang pemenang. Kita akan menjadi pemenang bila kita selalu berserah dan menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Tergantung pada Tuhan. Apa pun yang torang mo lakukan, ya, torang selalu menyerahkan sepenuhnya pada Tuhan. Biar Tuhan yang berkehendak. Ya. Nah, adikku yang diberkati Tuhan, melalui pembacaan ini, torang belajar. Selaku anak-anak Tuhan, marilah torang jadi Paulus-Paulus kecil. Di mana saja torang berada, torang membawa suasana yang nyaman. Orang boleh apa, sama dengan orang Malta, boleh apa, terima pa torang. Ya, torang jadi pembawa damai. Amin. Mari kita berdoa. Berterima kasihlah kami, ya Tuhan, atas apa yang kami dengar, apa yang kami pelajari saat ini. Jadikan kami anak-anak Tuhan yang boleh bersinar terang di mana pun kami pergi dan berada. Melalui tutur kata dan pikiran dan kelakuan dan bahkan sifat kami boleh membawa kemuliaan bagi nama Tuhan. Orang boleh melihat dan berkata, "Memang benar ini adalah anak-anak Tuhan diberkati." Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang sudah memberkati torang samua. Jadikan firman-Mu pedoman dalam kehidupan kami, dan kami boleh menjadi pelaku-pelaku firman di mana saja kami pergi dan berada. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sampai jumpa. Terima kasih.